Sang ai, sang pơpŭ ană čư̆. Laih anŭn sang Aê Diê Đêga. Sang Aê Diê support group. Klâo mơta. Mơta, mơta. Anŭn kâo ƀuh boh blŭ hlăm anŭn, mơta čih pơkah anŭn, nao pơkah dua. Kâo blŭ mơngač, kơ jih jang anai, kâo tŭ mơ̆ hơdip hlăm krĭng Ƀuôn Ma Thuột. Kâo tŭ mơ̆ hơdip hlăm krĭng Dak Nông. Kâo dŏ hơdip hăng phung ayŏng adơi phung kâo pă Đà Lạt. Ñu kâo tŭ mơ̆ ôh boh blŭ. Ñu laĭ Đê yơh čang kơ djă akŏ. Amâodah Jrai yơh čang kơ djă akŏ. Amâodah Mnông yơh čang kơ djă akŏ. Amâodah Kơho yơh, Bahnar yơh, čin ka mơ̆. Yua anŭn ai khua păn akŏ drơi ih phăn ñu phŭn tal hlâo ñu rup jing, tơlơi krŭ Đêga drơi ñu ngă ƀai kiă rơka. Snăn tơlơi tổ chức drơi, ñu ƀu hmâo hlŏng djŏ mơtam ôh. Ñu hmâo tơlơi soh, ñu hmâo tơlơi djŏ, drơi mơkra ñu. Čang kơ djŏ, čang kơ hợp lệ hăng djuai ana drơi ti ala čar drơi pô. Snăn kơh, Mnông ñu kăn blŭ kah anăn lĕ. Jrai ñu kăn blŭ kah anăn lĕ. Đê ñu kăn blŭ kah anăn lĕ. Kơho, Bahnar, brơi drơi blŭ sa. Tơlơi anŭn kâo dŏ čang rơmang. Anŭn phŭn bruă Đêga drơi ăt dŏ čang rơmang. Phŭn bruă Đêga drơi ƀu lŏ čang tơlơi pơkeh kơh tŏng drơi ôh. Phŭn bruă Đêga drơi, drơi roh drơi lŏ Yuan. Drơi blah. Drơi pioh blah Yuan. Pioh blŭ hăng Yuan. Drơi ƀu djru tơlơi mĭn hăng drơi. Drơi dŏ gŭ hăng djuai ana drơi. Či ngă tơlơi arăng pia băt khual hơjăn. Či ngă tơlơi arăng pia tơlơi kiă kriê drơi pô. Brơi drơi thâo săng tơlơi anŭn. Drơi blŭ čang snăk kơ tơlơi ƀing gŏp. Yua mơ̆. Drơi blŭ čang kơnăk sa ai. Drơi blŭ čang snăk sang Aê Diê čang kơ jing sa. Drơi blŭ mang. Drơi blŭ tơngao đôč. Sa tơlơi Jrai lĕ ta blŭ ƀlŏr, drơi bruă ta đôč. Sĭt nik lĕ ta ƀu hmâo ôh tơlơi sĭt nik mơ̆ng Aê Diê pô brơi. Yua Aê Diê brơi đao gưm. Đao gưm Aê Diê lĕ ñu brơi kiăng bi blah hăng yang sat. Mtao yang sat đao gưm Aê Diê brơi kơ ƀing ta. Ƀiădah ta mă đao gưm anŭn blah lĕ ƀing biăp, ƀing triu, ƀing sang Aê Diê. Ñu ƀu djơ̆. Kơ anŭn tơlơi anai, kâo hmư̆ lu phung ayŏng adơi ta blŭ kiăng pơgop, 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 pơgop. Ơ phung ƀu dŏ ƀu Mi, ơ phung dŏ ƀu Prăng, ơ phung dŏ ƀu čar anai čar adih, brơi ƀing ta sa pran. Hiam biă. Tơlơi ta hiăp hiam mơ̆ ai yơh. Či ia hni mih. Lĕ ƀu kiăng kơ mih, kiăng soi yơh. Ƀiădah thực tế lĕ pran jua ta ƀu hmâo ôh tơlơi kiăng anŭn. Ta rơngiă hĭ tơlơi khăp mơ̆ng Ơi Adai brơi. Ơi Adai brơi kơ ta hmâo tơlơi khăp. Tơdah hmâo tơlơi, Ơi Adai laĭ brơi ta pơkra tơdruă. Brơi ta luă gŭ hơdăng ƀing ta. Ơi Adai ñu kiăng. Tơdah ta ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Tơlơi ta hiăp hmâo yơh. Mơ̆ răk čơđai, mơ̆ răk tha, mơ̆ răk hơ̆k ai ta hiăp. Chính trị mơmang, tơlơi đaŏ mơmang, tơm yơh, ăp ai. Ƀiădah tơdah chính trị, ta ƀu nao truh lĕ. Tơdah bruă mơsang Ơi Adai, ta ƀu nao truh lĕ. Tơlơi hrăm ta ƀu tơl lĕ. Kơnơ̆ng plah wah kơtâo đôč. Kiăng anŭn yơh, anŭn abih bang ƀing ta lĕ, hiư̆m ta thâo hmâo tơlơi rơngai. Ta hiăp ơ ană plơi. Brơi ƀing gih dŏ čang rơmang tơlơi rơngai kơ lŏn ia, lŏn tơnah ta. Ƀing ta ƀơi anai lĕ, ƀơi čar Mi lĕ pơsuh gơ̆p ta. Dih lĕ dih soh, dih lĕ dih djơ̆, dih lĕ dih soh. Dih lĕ dih đa asâo Yuan, đa asâo Kôrô San Lao yơh. Boh hiăp anŭn ƀu tŭ yua kơ ƀing ta ôh. gơyut gơyâo, ƀôdah ană amôn, ƀôdah met wa. Boh hiam biă mă. Tơlơi khăp ƀing ta jing sa đôč. Bruă ta ngă jing sa đôč. Khua ta jing sa đôč. Tơlơi tổ chức ta jing sa đôč. Roh ta kơnơ̆ng sa đôč. Tơlơi anŭn yơh. Ƀiă tơl anih anai, hmâo laih. Anih mă bruă kơ ta, ih lăng hla kơ kơ lŏn mơ̆n. Anih mă bruă ih anai. Jăm hmâo mă ană čư̆ ta rai. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng tơpul kŏ jing rai đôč ngă. Rai. Ƀing gŏp kiăng kơ sa. Đóng góp kiăng kơ hmâo prăk. Đóng góp kiăng kơ hmâo ưdan đuaĭ hyu. Čang djru ană plơi pla ta. Kơnơ̆ng tơpul anai đôč hmâo. Tơpul mơkăn. Hmâo ƀuh. Hmâo hmư̆. Kơ snăn yơh tơlơi kâo hiăp anai. Kâo kiăng gih rai ngă bruă tơ anai. Tơdah gih thâo. Tơdah ană plơi ta thâo. Tơdah ană čô ta thâo. Ngă bruă kơ ta pô. Hlơi ta blah, ta blah Yuan, tơdah ta hmâo phao, tơdah ta hmâo kơnong. Tui anai ta blah hăng boh hiăp. Boh hiăp ta anai, hŏng tơ hiăp. Hŏng Mi, hŏng Prăng. Hiư̆m pă arăng giải quyết kơ vấn đề ană čư̆ ta. Brơi ta hiăp sa kơ anŭn. Hơget Yuan ngă kơ ta, ta hmâo bằng chứng cụ thể, ta hmâo tơlơi pơhiăp ñu, ñu mă sĭt lŏn ia ta. Ñu mă sĭt pưk hma ta. Ñu mă abih tơlơi tơnah ta. Ta ƀuh sĭt tơlơi anŭn. Anŭn arăng pia tơlơi sĭt nik. Pô ta hiăp dŏ ta đôč, blŭ kơt dŏ ta đôč, lăi pô anai hmâo, pô adih hmâo, đa lăi khua khưn hlâo hmâo, đa lăi boh lŏn pô anai hmâo, pô adih hmâo. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Boh lŏn Ơi Adai hrih kơ abih bang ană mơnuih. Ƀu djơ̆ sa čô. Ơi Adai hrih boh lŏn ta dŏ anai. Sa boh lŏn. Ƀu hmâo lŏn kơ Mi, lŏn kơ Prăng, lŏn sa boh lŏn čar đôč ta dŏ phara phara. Kơ čar Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ta hmâo guai lŏn, hmâo kơnung lŏn, hmâo anih ta dŏ hơdip ta pơ anŭn, tơlơi hiăp ta pô, bruă ngă ta pô, tơlơi kŏ pơjing ta pô, anŭn lĕ bruă ta. Ơi Adai brơi kơ lŏn, boh lŏn anai ƀu djơ̆ kơ pô adih, djơ̆ kơ pô adih ñu khăp anŭn ôh. Ñu khăp kơ abih bang. Ñu brơi ia hơjan ta yua abih bang. Ñu brơi ia ta ñu, ta yua abih bang. Ñu brơi glai lŏn tơnah ta dŏ, ta dŏ abih bang ană mơnuih. Ñu mă kuan lĕ brơi kơ pô anai, mă ñu kuan kơ brơi kơ pô adih ôh. Ta blŭ, ta hiăp lĕ anŭn soh lĕ. Snăn brơi ta hiăp pơklă, pơđah đŏng mơngač, kiăng kơ abih bang ană plơi pla ta thâo. Anŭn đa kring yŭ, đa kring ngŏ, ñu ƀu thâo hluh tơlơi ta hiăp ôh. Ñu ƀu thâo hluh tơlơi ta kiăng ôh. Brơi ta mblang brơi. Tơdah mơnông, brơi mơnông ñu mblang. Kơho, brơi Kơho ñu. Đê, brơi Đê ñu. Jrai, brơi Đê Jrai ñu. Bahnar, brơi Bahnar ñu hiăp. Kiăng kơ rĭm boh kơnung djuai ta dŏ laih ƀơi ala čar ta pô, brơi ƀing gơ̆ thâo hluh. Tơdah ih hmâo mơkra ôh snăn, ƀôn sang drơi ñu hmâo thâo sa săn ôh lŏn hơdră tơlơi krŭ kơdơ̆ng drơi. Kơ snăn phŭn bruă Đêga ti North Carolina anai, ti anôk čar America anai. Drơi hmâo tơlơi kŏ mjing ti anôk anai. Pioh ngă bruă kơ djuai ania drơi. Kâo blŭ nanao. Kâo yăl dliê nanao. Kơ tơlơi kŏ mjing phŭn bruă Đêga Organization. Anai yơh, anôk anŭn pioh ngă bruă kơ djuai ania drơi pô. Amâo lŏ hmâo anôk mơkăn. Tơ anai mơ̆, ia hŏ hăng drơi pô. Yua dah, phŭn bruă Đêga tơ anai welcome. Rơkâo kơ ƀing ih rai, ngă bruă bĕ kơ ană plơi pla ƀing ta. Mông anai, drơi amâo lŏ hmâo mông bi tăng ôh. Mông anai, drơi amâo lŏ hmâo mông bi blŭ ôh. Drơi amâo mâo blŭ kŭt kơ ih, amâo mâo blŭ kŭt kơ kâo ôh. Kơnơ̆ng drơi blŭ kŭt kơ chế độ cộng sản ñu ngă kơ djuai ania drơi. Drơi blŭ tơlơi anŭn. Drơi hưn tơlơi anŭn, Yuan ngă kơ djuai ania drơi. Čim đa hĕ, đa blŭ laĭ, drơi dŏ čang rơmang kơ tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai kơ ta mơ̆ djơ̆ mơ̆ng ñu. Tơdah ih mơ̆ hmâo jing sa ôh, tơlơi rơngai mơ̆ hmâo sang truh kơ drơi ôh. Tơlơi ih ngă. Tơdah drơi ƀu hmâo jing sa ôh, hlăm tơlơi kŏ mơjing. Drơi ka hmâo khua drơi jing sa ôh. Drơi mơ̆ hmâo tơlơi čang rơmang kơ tơlơi ih ngă ôh. Bi tơdah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ drơi bi mguôp. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ drơi đóng góp. Ngăn drăp drơi ñu đĭ hrơi ƀrư̆. Tơlơi kơmĭn drơi prong jai, prong jai, prong jai. Sĭt nik yơh, ƀuôn sang drơi ñu čang rơmang. Pơ anai drơi ƀĕ kơ pluh pô, ih pô. Či ih thâo pia lĕ tơlơi rơngai. Či ih thâo lĕ quốc tế công nhận. Či ih thâo lĕ quốc tế jao lŏn ala kơ ta. Quốc tế ñu ƀu jao tui anŭn ôh. Hlơi phung ngă bruă djơ̆ kơ kơnung djuai ñu, kơ ană plơi pla ñu. Tơlơi anŭn ih dŏ čang rơmang kơ tơlơi ih ngă. Čen hlăm bruă anŭn, hlăm bruă kơđi čar, ñu hmâo mơsĕ snăn. Arăng hmâo hơdră tổ chức, arăng hmâo hội đồng, arăng hmâo hơdră lăn ƀat, tơlơi tăt čung ba, tơlơi bi hriăm, leng tơlơi đru ngă bruă kơ djuai ania drơi. Pơ anai anai dih tơlơi pô anai asâo pô dih ŭn lĕ. Či sa djŏp snăn lĕ. Yua đa mơ̆n arăng laĭ kơ drơi hmâo tơlơi mĭn lăn. Arăng laĭ yang sat dŏ hlăm ai tiê drơi. Yang sat ñu hmâo tơlơi ăl. Phung jăk ñu hmâo tơlơi ăl kơ yơh ñu ăp ênăm. Ih blŭ ăl lĕ mơ̆ ai jơar wăn jăk mơ̆, wăn arăng pia boh mơ̆ng yang mă jăk. Kơ drơi lĕ arăng blŭ tơngek ăl, blŭ arăng pơtô tơngek ăl, anŭn boh mơ̆ng yang sat. Yang sat hmâo tơlơi anŭn. Yua snăn yơh tơlơi kâo blŭ mơ̆ng anai tlam lĕ mơ̆. Sa mơ̆ng dŭm. Jing kâo bi mni kơ jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi. Ti anôk drơi hơdip. Ti čar Mi hă, čar Prăng hă, Canada hă, čar Lao hă, čar Kur hă, čar Thái hă. Brơi drơi gum gôp. Brơi drơi đoàn kết. Wĭt. Ih ƀuh hla kơ drơi, arăng sa đôč. Hla kơ drơi mơ̆ hmâo tal dua tal klâo ôh. Anai yơh hla kơ Prăng, rĭm sĭt kơ djuai ania drơi. Arăng huĭ luč lăn ala drơi yơh hmâo hĭ hla kơ anai. Yua anŭn jih jang hlơi pô yua anăn hla kơ ai khua păn kŏ ai pham ñu. Mơ̆ hmâo arăng hngah ôh. Ti anôk ih čang kă arăng brơi sa ai. Ti anôk ih čang dưm arăng brơi sa ai. Yua dah arăng ƀuh tơlơi ih kŏ mơjing ñu djơ̆ laih hăng atur khua păn kŏ čiăng. Mơsĕ snăn. Ñu lui ôh. Tơdah ih hmâo tơlơi tổ chức kơ anai kă kơ anai. Ih đaŏ mă công nhận kơ ih. Yua snăn yơh, tơlơi drơi blŭ, tơlơi drơi hmư̆, tơlơi drơi mgăl. Snăn kâo hmâo tơlơi mtă mtăn kơ jih jang djuai ania drơi dôk hlăm ala čar Mi. Tơdah ih hmâo tơlơi blŭ kơ phung ƀơi Thái Lan, anăm bi tăng ôh. Brơi tui duah diñu, drơi jing djuai ania drơi. Blŭ hrăm diñu, ya năng khả năng drơi dưi đru, dưi đru diñu. Leh phung ayŏng adơi hơdip tơ Thái mơsĕ mơ̆n. Tui duah ƀing găp, tui duah găp djuai drơi tơ ala čar Mi, dưi blŭ sưn. Ya năng dưi akâo, dưi akâo thẳng. Tơdah ñu hmâo ñu đru diih. Tơdah ñu hmâo hmâo ñu akâo tơlơi pap. Tơlơi anŭn drơi čang. Tơlơi hmâo mra mơ̆ng čar Mi anai, ba kơ diih mơsĕ mơ̆n. Tơlơi hmâo mra mơ̆ng diih ba tơ phung Mi anai mơsĕ mơ̆n. Drơi hmâo hệ thống ngă bruă snăn kơ ñu dưi ñu djơ̆. Ƀu djơ̆ phung Thái ngă mă bruă phung Thái, phung Mi ngă mă bruă phung Mi, ƀu djơ̆ snăn. Arăng pia ih jing sa čô khua, jing sa čô pô bi ala brơi kơ ih, sa hệ thống ngă bruă kơ djuai ania kơ ƀuôn sang drơi. Ih dôk čar dih tŭ, čar dih tŭ, drơi sa hệ thống anŭn. Sa tơlơi phiăn anŭn, či arăng pơanăn drơi anŭn. Tui anŭn ih đang dŏ, arăng laĭ ih mơ̆ng tơña soh yơh. Arăng mơ̆ laĭ mơ̆ng ih mơkăn. Ih ƀuh mơ̆. Yua snăn yơh, tơlơi kŏ mjing lŏn ala, tơlơi kŏ mjing kơđi čar, ñu hmâo hệ thống msĕ snăn. Brơi drơi ngă djơ̆ hệ thống. Tơlơi blŭ drơi brơi drơi bi mpŭ. Hơdră mă bruă. Brơi thâo ing ơi kơ ƀuôn sang drơi. Dŏ hlăm tơlơi kơnap mơñai. Ya tơlơi truh. Drơi săng đru, drơi săng dŏng, drơi săng mgang tơgơ̆, tơdah hlơ̆ng tơlơi dưi drơi hmâo. Yua ôh drơi blŭ prŏng, ƀiădah drơi ƀu hmâo khả năng đru tơgơ̆ ôh. Ăt pap mơ̆ kơ djuai ania drơi. Ih ƀuh yơh. Drơi laĭ ôh mơi hmâo Mi Prăng đru laih, hmâo Liên Hợp Quốc đru laih, sa tŭt. Tơl ƀuôn sang drơi dŏ tơ Thái Lan mơ̆ hmâo sa wă. Hmâo prăk klă pŭt klă sang. Ñu găl mơ̆ snăn. Ñu mơ̆ găl ôh. Yua anŭn phŭn bruă Dega drơi hrơi anai, ai dŏ êran, dŏ êbat, čang dưi duah tơlơi ing kơ ƀuôn sang drơi, kơ djuai ania drơi pô. Tơlơi mă bruă kơ drơi pô. Kơnuk kơna drơi pô, tơlơi kŏ mjing kơ drơi pô. Anŭn drơi ăt dŏ ngă bruă hlŏng tơl kơ hrơi anai. Snăn tơlơi kâo blŭ ơ kâo anai, dơ̆ng mơ̆ng bruă sang Aê Diê, dơ̆ng truh kơ bruă kơđi čar. Tơdah drơi ƀu hmâo sĭt sa ôh, snăn drơi săng bra hiu mdê, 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 mdê. Hlăm tơlơi đaŏ drơi ăt luč mơ̆. Kiăng ih dŏ hơjăn, hơjăn, hơjăn ăt ñu luč. Hlăm bruă kơđi čar drơi msĕ mơ̆. Ñu luč ñu rai mơ̆. Kiăng drơi dŏ mdê mdê. Ñu mơ̆ thâo dŏ mbĭt. Msĕ či djuh. Tơdah ih răm ñu, ih kuč ñu, ih čar ñu. Trŏng nanao, trŏng nanao. Anŭn kơ ñu ƀơ̆ng nanao, ñu trŏng nanao, ñu hlơr nanao. Ƀiădah tơdah ih rai ñu, ñu djai ñu răm. Bruă drơi ngă hrơi anai msĕ. Tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă kơđi čar ñu msĕ. Tơdah phung đu đaŏ ƀu hmâo ủng hộ ôh, ƀu hmâo support ôh, drơi kăn dưi ngă lĕ. Yua snăn bruă lŏn ala, bruă sang Aê Diê anai, brơi drơi nao mđơr. Nao mđơr. Snăn tơlơi anai kâo blŭ. Snăn kâo lač jăk kơ diih phung dôk hmư̆ video kâo blŭ anai. Anŭn čang rơmang diih dưi iâu sưn, mơĭt asăp sưn. Kơi tŭ, mơnê tŭ, đe hlăk păk kơi tŭ. Drơi anăm blŭ ôh tơlơi amâo djŏ hlŏng. Drơi blŭ găl ai, iâu ai, mĕt wa, mĕt wa. Anŭn arăng pia tơlơi blŭ phải hmâo mpŭ. Tơlơi blŭ phải hmâo hơdră tơlơi blŭ. Drơi amâo dưi blŭ čar tơlơi blŭ ôh. Anŭn kâo lač jăk kơ diih phung hmư̆ video kâo blŭ ƀơi anai. Anŭn êlâo kâo mjưh. Anŭn ti hrơi kăm, ti hrơi năm gih, anŭn kâo săng hmâo tơlơi blŭ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn kâo bơni kơ diih. Aê Diê dôk mbĭt. Amen.